Phaidi hinkhe bayaprok, ang haini hai norokni bagwi tini story kwtal tubui phai tongphikha. Au, ang kha khlaio, norok o story no khwnawi bwkhao thwksa kahai nangjakgano hwnwi. Khoroksa takhuk, bo bini life o kaisa kotor mistake khaikha, buini kok bai. Bo agio poriwi tongo, o jorao bo khoroksa bwrwino aswk kheno bwkha rowi hamjakkha. Tei bwrwi bo bono kwbwi bwkha baino hamjago. Aphuru borok khoroknwi college o porilai tongo. Phiya bo khoroksa bai tei khoroksa hamjagwi tongphano keboni kebo salaiya. Jephuru chwla puila college o sogwio, aphuru bo khoroksa bwrwino nugwi chajakkha. Tei bo belai kheno bwrwi bo naithok wngwi tongo. Khangar chaksi chaksi khe sak kuphur khaiwi. Chwla jephuru puila college o kwtal admission wngwio, aphuruno bo khoroksa bwrwino nugwi chajakkha. Tei o bwrwi bo bo bai baksano kwtal admission wngwi tongphaimani. Haikhe bo o bwrwino admission wngphuruni simino nugo. Phiya ba bwrwi hinkhe chwlano nukya kho. Bo bwrwino lok lok khaiwi rok naisigwi tongphuru, bwrwi bini yango naisigwi rok rokha hinkhe, bo tei alka bwkhak digi rogo nahorwi paio. Bo o bwrwi bai nukjaknani tamo kahai rok wngjago, obo hai. Haikhe aphuru chwla bwrwini yang digio mangno naisigwi tongo. Bwrwi bini yang digio nahorya jora rogo khe. Haikhe obo hai kheno admission rok paiwi nogo kiphilwi jani jar lamano phaiwi pailaikha. Aphuru phano bo o bwrwino mangno naisigwi tongrwgo. Phiya ba aphuru bwrwi hinkhe bono nukya kho. Haikhe obo hai kheno admission rok paikha hinkheno bwrwi bo bini nogo thangwi paikha. Tei chwla bo nogono phaiwi paikha. Phiya ba bo nogo phaiwi bo o bwrwino mangno muito manjagwi tongo. Bo bwkha bising bisingo khe obo hai rok khe bo uansukma phaijago. Bo o bwrwi bai tei malailiya rok de wngno hwnwi. Haikhe oboni tei 16 din hinkheno borokni college puila kwtal class chengo. Aphuru chwla o bwrwino twda nukphino hwnwi uansugwi thango. Phiya ba bo o bwrwino nukliya. Bo college phaio de phaiya de kunu mungsa sawi manliya. Haiya khe ba borok kwbangni bagwi de bono nukliya na. Bo oborokno kunu mungsa sawi manliya. Bo aphuru obo hai kheno tei waisa nogo kiphilwi phaiwi paiphikha. Haikhe aphuruni teini dino kheno o chwla haini hai college thangphio. Aphuru borokni class wngwi tongmani jorao chwla bini uklogo achuknai bini dol bai kok sana hwnwi. Bo bini dolni yango godna khegwi nahorma jora. Aphuru kheno bo o bwrwino haini hai nukphikha. O bwrwi bini sujao se achukjak bini bench gandao. Aphuru bo o bwrwino nugwi aswk kheno bwkha tongthokjago. Tei aphuruni simi hinkheno bo o bwrwino salbrum rereno nukkha. Tei obo hai kheno borok khoroknwi semester kaisa wngma bai twrwk twrwk nugwi sinimlaikha. Chwlano puila swkang bwrwi bai kok saiwi bo. Haikhe borok khoroknwi obo hai khe sinimlaite sinimlaite no dol wngwi thanglaikha. Phiya ba chwla hinkhe o bwrwino hamjagwi se tongo. Haikhe obo hai kheno borok khoroknwi tonglaite tonglaite khoroksa bai tei khoroksa hamjakma wngwi thanglaikha. Phiya ba keboni kebo phano hamjago hwnwi salailiya. Haikhe obo hai kheno borokni college bo complete wngna naikha. Last year o sogwi laikha. Aphuru chwla bwkha bising bisingo khe uansogo. Bo bwrwino bini bwkhani kokno sawi de roma chano chaya hwnwi. Haino bwkha wao sukrugono wngwi tongkha. Tei o bwrwi hinkhe to kebo bai phano se twse hamjakya kho. Bui ageo bo bono kwbangmano khoroknwi khorokthamno swngjak. Phiya ba o bwrwi kebono phano accept khaiya. Haikhe chwla bo o borokno nugwino bo o bwrwino hamjagwi tongphano saliya. Haino bwkha wabo sukrugono wngwi tongkha. Phiya ba chwla obono khe sawi manya. Bwrwi bo bono hamjagwi tongo hwnwi. Haikhe obo hai kheno borokni college bo complete wngkha. Phiya ba keboni kebo phano bwkhani kokno salailiya. Haino bwkhao no hwiwi tonilaikha. Tei borok khoroknwi keboni kebo phano number rokbo nalaiya. Haikhe chwla bai bwrwi jani ja lamano thangwi pailaikha. Haikhe oboni tei 10-20 din pore hinkheno borokno haino hai college o tei waisa ringphikha. Jotono no borokni je batch kaisa tongnaino. Haikhe aphuru tei waisa chwla bai bwrwi malailaiphiwo. Hinkheno aphuru khe chwla bwrwino kwbwi kokno no sawi rokha, je bini bwkhani kok hwiwi tonimano. Phiya ba aphuru bwrwi bono hai hwnwi sao, "Ang chwrai phang simi no ma babu bai ma tongya. Ang chwrai khasiya kho phuru no ani ma babu thwiwi thangbaikha. Ano ani mama se chwrai phang simi bini bwsa swk khaiwi pusiwi twi phaio, je ani kaham hamya jorao ani logio tongkha. Au, oboni bagwi nwng ani mama bai malaiwi kok saphaidi. Haikhe bo chwlano aswkno sawi bini contact number tei address rwi kwlangkha. Hinkheno chwla o kokno khwnawi pal manjakya haino wngkha. Aphuru bo kaisa mui tomano, o bwrwini para gananino khoroksa chwla. O chwla bo borok bai baksa agio college porenaino. Hinkheno bo bini thanio o bwrwini bini mamani bagwi swngkha. Aphuru chwla bono hai hwnwi sao, bo bini mama ya, bono hamjagwi se tongo. Tei o borokno bono je nangmani khorosrok khaiwi pore rowi tonio. Nwng bono ta hamjakdi, nwng bono jeswk hamjagwi phano man glak. Nwng bono hamjak kha hinkhe ulo nwng sak sakno ruwaimung mannai. Hinkheno chwla o kokno khwnawi bwkha baiwi thangkha. Bo o bwrwino aswk kheno bwkha riwi hamjakmani. Haiphano bo o bwrwino kunu mungsa chaya hwnwi uansukliya. Bo nije sak sakno sawi manyani bagwi se obo hai wngo hwnwi. Phiyaba o bwrwi bono hamjagwi tongma bagwi naisingwino tongo. Haikhe o bwrwi chwlano call khai swngo, "Nwng ani mama bai phaiwi malai phainai hwnwi samani, buphuru phaisinai?" hwnwi. Haikhe chwla o kokno khwnawi bwkha bising bisingo hai hwnwi uansugo, je borokno bo mama mama hwnwi sawi tongo, o borok se bono hamjagwi tongo hwnwi sawi manyana. Au, bo sawi manya phano ang keboni kwcharo kebeng glak. Chwla obo hai khe uansukgwi, bo bwrwino ani kailaibari date fix wngkha. Ang tabokni maso se kaijaknani. Obo hai khe bo bwrwino dalarno sawi rwkha. Hinkheno bwrwi bo o kokno khwnawi mokol muktwi kupulung khe, "Au, kaham khe tonglaidi," aswkno sawi call cut khai rwkha. Haikhe aphuruni 4 bosor pore hinkheno aphuru khe chwla kwbwi kwbwino kaijakna naikha. Bo pura tongthok chathok khaiwino kaijakna bagwi purano tiyar wnglaijak. Haikhe bini kailaibari wngnani bo tei salsano tongrwksio. Aphuru bwrwi bini dolrok bai, "Hai tei borok agio nwng bai tongnai, bini kailaibari khwnao kheno wngna naikha," hai hwnwi bo bini dolrok bai sajagwi, haino bo kunu mungsa chabwi manliya hai wngjago. Haikhe bo chwlano call khai swngo, "Nini kailaibari ba 4 bosor swkangno se wngwi paina bwlasa. Nwng o nini agini bwrwi bai kaklaiwi de thangkha?" Chwla bwrwini o kokno khwnamkha hinkheno joto kubui koknono sawi khwnam rwkha. "Norokni para gandani obo hai obo hai phona. Agio chwng bai baksa porewi thangnaino bobo. O borok se ano o kokno sao, je nwng mama hwnwi samani, bo se nono hamjagwi tongo rok hwnwi, tei bono je nangmani nono khorosrok khaiwi pore rowi tonio, tei bini bihik bo kwrwi, bo nono hamjakma bagwi se nini bagwi bebakno khaiwi tongo," hai hwnwi o borok se ano sao. Hinkheno ang keboni hamjakma kwcharo kebengya hwnwi uansukgwi nono obo hai khe dalar kok sawi rwkha. Aphuru kheno bwrwi bono kaptwtwi khe sao, "O borok nono dalar se sao. Bo tangwi nono obo hai khe sa, obono le ang nijebo sawi manya. Obo je ani mama tongnai, bo kaijak bwsa gwnang se. Bo ani amani mwnai asol se ani mama." Chwla bo o kokno khwnamkha hinkheno bo aswk kheno bwkha kobor chawi kapkha. Haikhe obo hai kheno borok khoroknwino bwkha khasiya khaiwi kaplaikha. Phiyaba hai hwnwi le tei tamo khaiwi mansinani, bebakno se tiyar wngwi thangbaikha. Haikhe obo hai kheno khoroknwi jono waisa bwkha rilaiwi hamjagwi tonglaimani haino hakchal wngwi ma thanglaikha. Hinkhe aswk jorano tinini o story, tei norok o story no khwnam thokjak kha hinkhe like tei subscribe khainani ta pokdi, tei bo norokni chubachu manwi bwskang next time o video kwtal kwtal tubui manna twi. Tei o story no khwnamwi bo bahai wngjak kha comment khaiwi sanani ta poklaidi. Hinkhe aswk jorano hambai video no paithak jora naima bagwi.